çay getirdim. İçin ısınır. Tek şekerli. İki şeker. İki. Beni böyle seveceksen, olduğum gibi göreceksen, beni böyle seveceksen. Bir tek babam beni düşünür. Benim için yalnızca o üzülür sanırdım. Meğer başka sevgiler de varmış hayatta. Bambaşka sevenler de olurmuş meğer insanı. Ömer'i tanıyana, ona evet diyene kadar bunu bilemedim. Ömrüme, girme gönlüme, ne dertliymiş bu diyeceksin. Otursana. Senin ne işin var burada? İlk gördüğüm andan beri çıkmadın ki aklımdan. Desem çayı üstüme boca eder şimdi bu. Çayını iç, soğutma. Sen burada ne arıyorsun? Onu bir söyle bana. Çok sert bakıyor. Bir bahane bulamazsam sağlı sollu girişebilir. Sen niye sürekli benim karşıma çıkıp duruyorsun? Beni mi görmeye gelmiş acaba? Bakalım ne bahane bulacak Çimengöz. Evet. Çektiğim fotoğrafı mı bahane etsem acaba? Şey diyecektim. Hani sen tam otobüse binerken ben senin fotoğrafını çektim mi ya? Bir dakika. Bir dakika. Sen o fotoğrafları silmedin mi hala? Tamam işte ben de okulda sana anlatmaya çalıştım. Ya benim makine dijital değil, analog. Yani ben silemiyorum onları. Fotoğraf filmine çekiyorum. Yani vardır yani filmi alırsın, makinenin içine koyarsın. Ben sana daha önce söylemedim mi? O fotoğraflar silinecek diye bahane kabul etmiyorum ya. Açık ve net istemiyorum. Beni bağırtıyorsun burada. Ya tamam, söyledim tamam. Ya, bir dakika. Okuldaki fotoğraf yarışmasını duydun mu? Yok et onları. İşte ben okuldaki o yarışma var ya hani ben baştan şey yapayım. Niye sustun? Konuşsana, anlasana. İşte ben... Ne oldu ya? Çok mu sıkıştırdım çocuğu ya? Hay Allah. Bayıldın mı? Numara mı? Allah. Ömerciğim sütünü getirdi. Ömer? Ömer. Ömer miydi adın? Ömer. Ömer. Ömer hadi ayıl. Oğlum bayıldın mı ben? Kusura bakma beni biraz kan tutar. Tamam dur. Dur şuradan şöyle koyuyorum. Güzelce yatarsın. Dur. Hayda. Ömer. Reha, Ömer yok. Ne diyorsun? Hadi de. Ömer yok Ömer. Geldi ya canım bir saat önce. Tamam yine gitmiş yok. Bütün odalara baktım yok. Ay böyle gece yarısı kaçar gibi bu çocuk nereye gider bize haber vermeden? Kalksana. Ya tamam kalkıyorum. Allah Allah. Aradın mı? Bir ara bakayım bir ara. Yok elim ayağım dolandı arayamadım. Al sen ara. Ay aklıma kötü şeyler geliyor. Elimde değil. Elimde değil. Hadi de Allah aşkına evhama başlama sen de ya. Telefonun çalıyor. Heh. Ömer, telefonu çalıyor. Bak baban arıyor. Bak baba, baban arıyor. Alo? Alo? Ömer? Ömer konuşsana oğlum.
Konuşmuyor mu? Konuşsa konuşurum herhalde Nadide. Telefon açıldı ama cevap yok. Alo Ömer. Konuşsana oğlum, dalganın sırası değil. Alo. Ömer? Ömer demişti ismi, doğru söylemiş. Kayıtta babası olarak geçiyorsunuz, babasısınız sanırım. Sen kimsin? Oğlumun telefonunun sende ne işi var? Ömer nerede? Sen kimle konuşuyorsun Reha? Ömer Baygın. Ne? Baygın mı? Baygın mı? Kızım neredesiniz siz? Neresi orası? Neredesiniz siz? Açtı, gözlerini açtı, şimdi açıyor. Kızım sana bir soru sordum. Neredesiniz? Hemen yanınıza geleceğim. Ay ne olmuş Ömer'im? Bak şimdi bayılacağım Reha. Hadi de Allah aşkına, bile sen bayılma ya. Tamam. Hiçbir yere ayrılmayın. Hemen geliyorum. Ben de geliyorum. Ömer neredeyse buraya geliyorum. Ayıl bakalım. Ayıldın mı? Çarşı karıştı, geliyor seninkiler. Ben yine mi bayıldım ya? Ya ben şimdi sana şekerli bir şeyler yaptırıp geliyorum, o sana iyi gelecek. Tamam mı? Dur. Gitme, gerek yok. Ben birazdan kendime gelirim. Sen nereye kendine geliyorsun? Nereye? Kolot peyniri gibi olmuş suratın, bembeyaz. Baygın. Elimi tutacağına telefonunu tut. Arayanlar oluyor. Hadi bakayım. Kesin başına bir şey geldi de hastaneye gitti bu oğlan. Allah'ım sen benim oğlumu koru. O konuştuğun kız kimdir Reha? Sen bana sabır ver. Nasıl, daha iyi misin şimdi? İyiyim. Kusura bakma, seni de telaşlandırdım. Yok, iyisin. İyi ol. Sağ ol. Yani ben normalde 40 yılın başında bayılırım öyle. Her zaman bayılan biri değilimdir. Tamam. Geçmiş olsun diyelim. Sağ ol. Adın Ayşe'ydi değil mi? Karakolda duymuştum. Ayşem. Ayşen. Ne ile değil, M ile. Ayşem. Ayşem. Sonu güzelmiş. Babanlar Neden? geliyor. Efendim? Önce sen söyle. Baban gelecek birazdan, seni eve götürür, rahat edersin. Babam. Benim babam. Senin baban. Sen baygınken telefonun çaldı, ben konuştum onunla. Buraya geliyorlar. Söylemeyi unutmuşum ben. Ah, ne yaptın sen? Yani bir sakıncası mı var babanla konuşmamın? Yo, bir sakıncası yok. Yani biraz evhamlıdırlar da. Babadır. Evhamlı olacak tabii. Bizi onlar düşünüyor. Başka kim düşünüyor ki? Anneler de düşünüyor. Yüksek. Ömer bir şey yok ki evladım. İyi misin? İyiyim anneciğim, iyiyim. Nadide sıkmaz etme oğlan. Çocuk mu bu ya? Oğlum, iyisin değil mi? Bir şeyin yok. İyiyim, yok bir şey. Ömer sen ne yapıyorsun burada? Hadi evladım söyle. Bak annelerden hiçbir şey gizlenmez. Hadi evladım. Anne, uzatmayalım istersen. Nadide, delikanlı adama her yaptığı sorulmaz. Bir nedeni var ki gelmiş çocuk. Ömer. Seni dinliyorum.